Guayna ta daina thungc ku the, sa e. Timi ganv gaymei, aniu khang Ravguangc rui na nuhloupui paan rui na, meic guayna ta zay guang kariulou the. Sei nangniw tuang taanv tinmei azuh nai bam khwan sini, aniu ta thuam ta lungsu lena, nangniw tuang taanv ta galou du lena, aniu tuang RPD khatni RCPD ta lungsuna guanglou bam guay ta ni daina thungc ku the. Kumna sei hei tuang program hei katina kha pa palou puni. RPD Team Transition and Orientation Program 2025 ni. Date May 10, 2025. Kaganv hei 10:30 AM talou tuang the kaniw hei. Guangmei zaymei nai pi zaeng rui na kaganv hei tina how ni mei the. Kumna guanglou bammei guay ta daina thungc ku dat kaluai tuang the. Kumna aniu tuang program ta kai mam hu khou, aniu tuang chakhwang swmei aniu tuang Oja Levi rui na rakalumlou pui the aniu tuang program mei lan bammei swna ni khou ni. Nzianmei aniu chakhwang swmei Oja Lucas kai khou, aniu tuang RPD tuang outgoing khatni kathanmei kaguayna guangna, RCPD tuang team khatni guangmei rui guang aniu guang kariuna aniu sei charge handover sw khang twna program nai bam e. Aniu taanv azuh chitmei nai sini rey pat rouna thauna gay guang bammei guayna ta nang siam tiilou o. Aniu tuang host kai khou ni Poubauhmei rui nang tuang siam ta tiilou o. Aniu tuang program taw khou mi khou rui nang rui na lou o. Duai masanna nang rui ningmei khou ta gay ngam khou khatni kaguayna program hei kaguayna nang baan khou silou the, Jisu zanc khou rui na. Amen. Thungc ku the aniu tuang za ta. Kumna kadai swna aniu ta thungc ku lou ning thu aniu tuang sei e chakhwang swmei aniu tuang za kazanc sa bam khou Lucas ni kai rui ni lungning dai lena aniu khang mei kabam gaymei tiilou mak khang ta daina thungc ku the. Aniu tuang kumna kai the aniu tuang hall booking kumna sw bam tuang the aniu meeting kumna kariumei pummei ni. Kumna sa kai rui na lungning dai lena aniu khang tu zangmei ni swlou ni the sa hei kai rui offer swlou the. Kai tin daina thungc ku the. Kumna tau hei aniu program khatni schedule hei ta kai mam hu khou aniu meic guayna ding thaulou the. Hei aniu tuang Ruangmei tuang anthem ta meic guayna ding thauna swan chamlou khou ni palou the ni. Ravguangc na rian Ruangmei puina makamei, India karu nai pa lungning, alang agu dila khou luang bam guay. Ruangmei zat hei kakan di nai, katin pum nai, lula lung gay, sakria gay ran bui zat re. He Ruangmei zat ding ta swna nam sw di sw bui zat re. Ravguangc na rian Ruangmei puina makamei, India karu nai pa lungning, alang agu dila khou luang bam guay. Ruangmei zat hei kakan di nai, katin pum nai, lula lung gay, sakria gay ran bui zat re. He Ruangmei zat ding ta swna nam sw di sw bui zat re. Thungc ku the meic guayna ta dungc kai la dat khou. Kumna ai announcement khatni self introduction pa mam hu khou e. Welcome speech khatni guang mam hu khou e. Ai lat khat katina salou ni e samei thu, aniu tuang phuam hei kumna takeina bam tuang the kummei lungc khou Ravguangc rui na zayloupui paan rui khatni aniu tuang active member gaymei paan rui na hei tuang guay hei takeina bam tuang the. Nangniw tuang dedication, nangniw tuang lungning ding tatmei tei nai bam pi zaeng rui hei tuang phuam hei ni kumna gayna takeina bam tuang the. Hei tuang meic guayna daina thungc ku lou dat kaluai tuang the. Hei kumna welcome speech hei aniu tuang za rui na kumna kazanc sa bam pou, Palau Dimkulung paan kamei rui guang laalou. Gaymei kalan. Reyriangmei khou aniu guay ta damcloumeipu Poubauhmei Ravguangc ta thungc ku e sam thu sei kaganv gaymei ganv khatni kabam gaymei pui tuang meeting khang tiiloumei khang tei reyriangmei khou aniu guay damcloumeipu ta daina thungc ku e. Kumna kaneimei khou guang bam gaymei sam thu reyriangmei khou aniu guay tuang chakhwang swmei outgoing chairman Levi Thaymei khatni incoming chairman Chaibung Lucas Kamsuan khatni General Secretary, outgoing General Secretary, Puinei Guang Rongmei, khatni incoming General Secretary, Gazingam Rongmei, khatni guang bam gaymei executive nunc guay, khatni office bearer nunc guay. Nunc guay tuang kaganv chitmei khatni taanv chitmei ta galouna, kaza tei zian bi zaeng khou ruina, heipui tuang meeting khou, khatni gangna encourage louna, khatni tina machuanglouna, sam tu tina katiulou khang meic guayna rui guangloumei khang tei, meic guayna ta daina thuanc kum tuang the. Kumna sei meeting bam tii ra bammei, sei Lucas Kai family khatni kabam khatni tuzang khang arrange sw bammei ta ni, ni guay committee ni hei tu ruina ni daina thuanc kum tuang the. Mei guang bam gaymei ganv ni joy swna meeting hei tina mapung phana gayna ta kai pung the twna meic guayna ta lwm e. Kumna sei hei tuang welcome speech khang thu, khou ruina, thuanc ku. Thuanc ku the, i pulau swmei, khatni ni tuang za, za Dingkulung Pamei ruina welcome speech se laalou the. Kumna self introduction ganv khou, ai ruina swna thau reymei swna self introduction hei swlou pun the. Azanc ruina Mathiu Duan Kamei tu the, ai ruina Tamenglongmei the. Ai ta bam bam ruina Munirka bam bam the. Kumna tuang family hei ni naina bam the ta. Kumna ta ai ruina post bam ruina RCPD tuang president ta currently ta kum bam tuang the. Kumna mathang mathang swna self introduction hei kumna tii bak khou ni. Swan sini, thay mak sini, 2022 to 25 tuang term khou meic guayna ruina chairman hei phunglou o twna sa bi zaeng ruina ani thay mak sini kumna hei term khat hei phunglou the. Meic guayna tuang cooperation tiiloumei thuanc ku the. Gaymei kalan, azanc ruina Lucas L Kamsuan. Kumna Levi tuang phaan phungc lin nimei the ai ha, RPD tuang chairman swna. Kumna hei ai bam bammei bam the. Ana twna pui kanei ni nai e. BA second year le khat ruina 12 result khwan bam e, science. Kumna masei kaguayna ta asei tuang ariumei tuang team hei khou neihlana daina welcome swmei tuang the, thuanc ku the. Azanc rui Dingkulung Pamei, Lungzangmei the. Kumna Delhi khou ni tingkum almost 25 hianna guang tuang the. Kumna tuang Rongmei Phone Delhi tuang takumei term khou tei Cultural and Sports Secretary ni phunglou e. Kumna taw taw swna thu advisor swna kumna kum the. Thuanc ku the. Azanc ruina Regina Gangmei kaw e. Ai RML Hospital khou kena nursing officer khat swna taanc bam e. Kumna taw taw swna Srinivaspuri nursing tuang quarter khou bam e. Kumna Rongmei Phom Delhi ruina ken executive member khang swna kapahloumei hei, ai ruina ramh khat sina swthay mak sina, kum swlou pung e twna taanv haplou bammei hei mpeyna thuanc ku e. Nanu zam expectation khou guang tang ni ni tham thu thay mak khe tiki, kum zauc ra khou aniw ni hospital khou taanv tuang thu suti ni nai katup mak ge. Kumna suti naimei nungc khou thu ai ni kum swlou pan de, talou pan de, kum ni taanv guay ta responsibility tei ai ni kum la ni thena kakhatlou e. Thank you. Azanc ruina Gaidinliu Phaumei. Ai taw taw Maharani Bagh khou bam e, school oja swna bam e. Aramh ruina original Sawambung Namdai khrei tiki Senapati khou bam. Ai ataw RCPD team tuang executive member swna bam e. Thuanc ku the. Azanc rui Timothy tu e, ai Delhi khou ai ni more than 16 years tu bamlou mak the, kummei chat ki aniu tuang Phom khou the involve swlou ram mak ning e. Moti Bagh khou bam bam e. Azanc ruina Gaysangliu, ai hei Giangsipu akaipu the. Kumna ai Alliance khou tan tana bam e, more than 20 years flying khou bam e, taw ni taw taw swna ni fly sw bam di e. Kumna akai Faridabad khou lungc bam e. Ai executive khou ni member ni ram mak ge tiki thu, aniu Rongmei ta, aniu Rongmei zat ta zianna. Heikumna aniu tuang incoming chairman ta ni encourage swmei tuang swna guang tanglou tuang the. Azanc ruina Kadaguang Malakmei tu the. Kumna Delhi khou bammei Rongmei phuam pang ruina, akhang ni piulouna akhang ni opportunities, ai rui thay bu ku khang, mak ge thei atuang da career khou, da simei gaymei khou ta chang gaylou bammei khang ta RPD din thungc ku pi tuang the. Kumna ai thay mak sini, RCPD khou education secretary swna taw taw ma bam the. Khou the. Meic guayna ta gaymei kalan. Sir, Kamsan kai tin thuanc ku e nu guay the host roumei. Azanc ruina Sinchuilung Gangmei kaw e. Ai Chinikon Kangpokpi district rui de. First tenure khou ta thu ai Assistant General Secretary RPD tuang phungclou e de ke. Mei mak ruina sei another term khang Finance Secretary RPD khou kathan kaparou dat the. Syan dui ni syan hei mak ge tiki, meic guaynamei ruina lwmbi zaeng ruina ngampui san talou the. Ai taw taw Delhi khou tu Dwarka tu bam. Thuanc ku the. Azanc rui Nambu Riamei, ai ni Tamenglongmei the. Taw taw hei RPD tuang kathan executive member khang kadalou da bam the, ma ai Gurgaon bammei the. Azanc ni Levi kaw the, Levi Ruangmei, Ruangmei kai khwang khou Ruangmei. Ai anam rui nana Latingthal, Kangimlong, Jiri District, Jiribam District, Manipur. Ai Kishangarh khou bammei ai, kumna, aramei phuam, Moravian phuam launa nai na Delhi khou ni. Okay, ai pastor swna bammei. Kumna ai Ruangmei RPD ruina executive khang haplou dana, sikum ni haplou dana, executive member. Azanc ruina Noah Ganmei ka the. Kumna ai hei ni Tamenglongmei mei the. Kumna taw taw hei Gurgaon khou bam ma, kumna Gurgaon khin swna RCPD tuang executive phung bammei the, thungc ku the. Azanc rui Lungcsuipou Panmei, ai Khundaimei the. Kumna Ruangmei Chamna Phuam Delhi tuang Finance Secretary swna phung, Finance Secretary na ai syan neimei ramei syan rimei le department na le. Azanc rui Gaysingrei Gangmei kaw the, hei kumna ai Rangpangmei the. Hei kumna taw taw ramh thay mak sini RCPD tuang Vice President swna bam. Azanc rui Kamei Thangam kaw the. Ai hei Maharani Bagh khou taw taw swn da rui sai sw bam e. Kumna ai hei gan upcoming tuang cultural le sports secretary swna kan kapana bam e. Nang ke RCPD khou ni ai executive swna bam e. Kumna taw taw thu ai kum corporate khou kum, corporate sector kum tan tan bam e. Azanc ruina Chunzuanlung Kamei kaw the, ma samna azuanna kaw e. Mei hei Ramgayzaeng Cachar sammei the. Kumna taw hei Kishangarh khou bam e. Kumna biu mak sini taw hei RCPD tuang General Secretary swna bam e. Thungc ku the mei ta. Azanc rui Gayzinngam Ruangmei, ai Lungcguangmei kailuang na Lungmei khou the, Lungmei Paipai khou the. Na taw taw Manipur Bhawan khou talouna tana bam bam e. Na taw hei seidau hei RPD tuang GS incoming swna sei hei sa hand over lap ni the, take over lap ni the, guay ta thungc ku the. Ngai ta thungc ku the, kumna azanc ruina Huayneyguang Ruangmei tu e, kumna na ai hei Chiuluan nam khou ra the, Tamenglong District, kumna na Delhi bammei hei tingkum skiu ru kung the, kumna na corporate khou kumna tana ni bam e, kumna na RPD and RCPD since link palou rap tu rana, kumna May 13, 2017 khou tu rana, tauna RCPD tuang General Secretary hei two terms phungclou e. Kumna na hei tang tei 2021 to May 10, 2025 sei nganv tuang e, kumna RPD tuang General Secretary swna ni kumna phungclou the, kumna na aphaan lin nimei hei za ngam rana lin dap the. Kumna na meic guayna ruina lwm gaymei theilayna kumna RPD executive member swna ni kumna singlou dana bam the. Kumna na 2025 to 2028 hei kumna swan tini kumna kung da khang the, meic guayna tuang support ni kagana na bam e, twmei tei kumna salam tuang the, thungc ku the. Azanc rui David Kamsuan kaw e. Kumna hei patuan the, hei sei thu naguan suang de. Hei meeting thu ai ta kaw twna e ke. Gang the ke. Executive member tu ai ni phungclou the, kumna ai kan tingkum sui thu tang the Delhi khou bammei. How tang thu ai thu pura thu, nung kha si pura tachuina thu tan mak khe de. Kum gang nung nung gang, kum ganglou the, kum tan ni, kum kate kate na kum nai zaeng the ni. Kumna ai how CDSCO khou ai IT tuang professional swna head sw bam e ni. Kumna drugs tuang the, tan bammei kan. Kumna asei thu introduce sw sa tu ram e, ai nunc kan suangna how e, meeting sw bammei tabui tu tuang resolution kai nui ho the. King pat tuang de ki introduction sw sam zaeng pat swlou de, thungku hak the. Mei na ta daina thungku the. Self introduction hei gayna ta kailou ding the. Aza khat wala di. Azanc ruina Razuaklung Kamei the, kumna ai lungc guangmei thu Namdailuang, Cachar district khou the, Assam thang rui the ai ni. Kumlana Delhi khou bammei thu ai ni running for 19 years tang pun the, kumna for my livelihood ai corporate khou kumna tana bam e. Thay mak sini RCPD ruina advisor khang loulouna ai ni kumna kazanc khang ase phungna bammei tuang e, kumna sei ni aniu handover sw nimei incoming outgoing tuang mung khou ai ni kadamna guang zauclouna bammei tuang the, mak ge ta thuanc ku the. Thuanc ku the, mei na ta. Mei na tuang self introduction zau bam ga kham sei aniu guay tingkum pangu bang thu mei mei kum di the, Delhi bammei ni. Aniu masei guay kum di thu aniu hei ni citizenship rui thu la ta la nuh pu za di the. Delhi tuang e. Ram swna nai bam the, aniu colony thu ga ga hak bam ni za di the. Aniu Ruangmei hei. Kumna karialou nimei thu aniu hei Ruangmei tuang lungsuna bam bam khou rui aniu lang e ni. Ma Ruangmei khang swna aniu tuang root tei ni thay nimei ta twna di the. Aniu tuang jati khang swna aniu ni kai tip tip lana aniu hei ni tanggunmei tuang kaganv hei ni guang tana di the twna karialou ni e. Kumna aniu tuang introduction luailou thena taw e, RPD khatni RCPD tuang lam kasaekna khang kathei khou tei ni how bam e program nai the ni, ai ni paplou ni zun zunna khatni kaganv ni takei bam na ki. Ruangmei Phuam Delhi khatni Ruangmei Chamna Phuam hei May 13, 2017 nung Gospel of Grace Church, Burari, Delhi khou lingthaulou kanmei phuam e nai e. Mi phuam nei hei Ruangmei nunc khang kadai swna Delhi le National Capital, NCR, India khou bammei nunc zam welfare khang khatni Ruangmei zat ta kauranmei thiak khou zay kulou khang rui lingpatloumei phuam e. Neihla khou ni zaengsimei ganv khou ni zat khang rui tantan bammei phuam e. Ruangmei Phuam Delhi hei Ruangmei Council Delhi NCR twna ni kaw e. Kumna Ruangmei Chamna Phuam Delhi twmei hei Ruangmei Student Organisation Delhi, RSOD twna ni kaw e. Kumna RCPD hei RPD zam student wing swna taanc bam e. RPD chairman phunglou reymei hei Pou Machulung Kamei khatni general secretary phunglou reymei Pou Timothy Tazuanang Gonmei the. Kumna RCPD president phunglou reymei Pou K Gaisilung khatni RCPD general secretary phunglou reymei rui Pou Huaineiguang Ruangmei e. Mi phuam nei hei zat ta nzianmei le kazauna mi nunc khang gaengnuhmei taanv azuh taanc patna bam e khatni pui ruhna na rui ni machuanglou tina gayna taanc pat bam tuang e. Hei hei kalam kasaek RCPD khatni RPD tuang lam he. Aniu ni kata hei tuang basic khatni aniu tuang phuam tuang lam e katin na khat thayna bam khou nai e. Nang thau ramh de khou tabui tuang phuam taanc bam cho, nang tabui tuang bu khou nang tabui tuang tingkum lingloumei tuang phuam cho twmei khatni tuang naimei tuang idea hei ni naimei tei ni kummei tuang guay hei tuang katin na kha ma pa palou tuang e. Hei tei hei next khou ni tuang takei ni ma handover of RPD file and taking over twmei hei ni tuang chairman ta nimei tuang oja Levi kanei, oja Huaineiguang na guang ta kanei ta handover tuang file handover khatni incoming kanei tuang ta chairman incoming oja Pou Lucas kanei Kazingam ta guang dinglou ta kanei ta handover swlou file pang ta. May 10, 2025 to March 31st, 2028 khou kaniw tuang new term swna office bearer pang hei hei ni mei na bang hiulou khou ni. Kumna aniu tuang handover tei pou, hei rui na tei handover swlou nimei rui na. Handover tei e, oja tei e, chairman ni, chairman tei e new team khang tei rui na, outgoing team rui na handover swna pou, Lucas Kamei Kamsuan khang pou, aniu tuang za Libby Thaymei handover swlou tuang the. Tuang ni kalou pung sw. Tei e. Click swlou ni. Tuang kalou ding se. Hei ni, gay the ni. Next na tei e General Secretary ni tei handover swlou da pu tho, outgoing pou Heinai Guang Ruangmei ni, pou Heinai Guang Ruangmei ta rui na handover swlou ni pou Gayzingam Ruangmei khang handover swlou tuang the mei na handover. Kumna hei lang de na khang ni the tei sai swna handover. Mei na ban hiulou da khou ni. Congratulations. Thuanc ku the mei na ta. Kumna tei e, speech from the RPD outgoing chairman rui na pou. Ni tuang za, Libby Thaymei rui mei tei speech mei guang laalou ni. Reymei khou, term 2022 khou rui 25, 3 years term ai thay mak khwan sini, swan khwan sini. Meic guayna tuang support Ruangmei na nunc guay, Delhi khou bammei nunc guay. Even Delhi khou bam makna pang khou sini, kabammei baih thu baih, outside Delhi khou bammei, anu tuang ex leader nunc phou rui ni support peyna tiilouna, hei term 2022 khou rui 25 hei, meic guayna tuang support paan khou rui na, thay mak sini kumna atuang term khat thu ai kum phunglou the. Na, handat handat na, hei tingkum kathumh rung khou aniu guay program ni peyna sin thau kan ni, freshers meet, kumna gat ngai, kumna charuang, kumna tuang program kaguayna khou tei. Kaguayna hei thuina takeimei hei, nangniw guay, nangniw guaymei tuang physical support, moral support, zaeng khou rui na program guayna hei gayna takei kan the. Tau guang dat nimei term 2025 khou rui na another 3 years hei Oja Lucas khatni Gayzingam kanu tuang team rui na take over sw dat puni the. Kumna ata thau kummei term khou support swloumei khang suang sini, nangniw rui na tau thu aniu swsuina swlou dat puni e twmei tuang lwmgaymei rui kazauhna ai guayna ta thuanc ku dat ruaymei tuang the, thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu tuang Oja Libby Thaymei rui na welcome speech tei gayna laalou the, kumna tei e distribution of appointment letters tei, aniu tuang outgoing chairman Zathang rui na tiilou ni tho. Kanei hei rui khat outgoing general secretary kanei Zathang rui na hand over swlou puni tho. Khe cho. Kumna list hei ai pa palou puni the. Thang guang se. Thang guang di kham se. New team, May 10, 2025, March to March 31st, 2028 ni. New team, RPD office bearer. Ni tuang reymei khou chairman swna guanglou nimei, ni tuang za pou Lucas L Kamsuan kamei guanglou pu. Katuamei tuang appointment letter hei ni tuang za Libby zat mei tilou. Congratulations. Mei na bang hiu lou da khuay khou. Kumna kaneimei khou, outgoing pou Heinai Guang Ruangmei pang rui na, General Secretary khang new team khang tei pou Gayzingam Ruangmei kakhang tei hand over swlou da pu tho. Pou le, oja Levi rui mei number swlou. Kathumhmei khou aniu khang tau e, Finance Secretary Pou Sinchuilung Gangmei. Next khou Cultural and Sports Secretary Pou Khangamlung Kamei. Executive khang hei, ma nai bammei pang hei ma pa kalou puni the, zun zun na ni. Pou T Juda Pamei, Pou Levi Ruangmei, mei ni guanglou pu. Congratulations. Reverend Doctor Thomas Kamei, kamei guanglou mak khe. Pou Suamrei Gangmei, kamei ni guanglou mak khe. Kaphaan swna masai guanglou nai the. Pou Suamrei Gangmei khang the. Oja na bu guanglou. Kum ta Pou Nambu Riammei. Kanei mak kari. Kanei kari, Suamrei. Mei na ban hiaplou khou. Kumna tau e Lu Regina Gangmei. Mei ni guanglou pu. Next khou Lu Nela Mary Alex Panmei, kamei ni kazam mak khe, kaphaan guanglou nang na. Pou Timothy Gangmei. Next khou Pou Heinai Guang Ruangmei. Kumna pa zunlou puni, RPD tuang advisor ni, Pou Levi Thaymei. Nai kiu la. Za re, za re kiu la kham pu tho. Ding la bam mo za. Pou Dimkulung Pamei. Pou Reverend Doctor Kamthui Panmei le, Pou Reverend Doctor Kadima Gangmei kanei guanglou mak khe. Kamei na kaniw na mati la hala na thungku the. Mei ta ni. Thungku the mei na ta. Kumna ta exhortation speech kai nimei khou hei ta e aniu tuang chakhwang swmei Pou Nambu Riammei kamei rui na exhortation speech tei guanglou la puni tho. Thani, exhortation ta rap twna, suhak ni mei le khou na ni khan mu ni nuh the ni, mi thei rap ni re. Lau nung nian si maganv khou, WhatsApp khou video call swna ni, conference call swna pla. Exhortation khang hei khang khang thui palou dat, khang khang thui palou dat twna, debate hei kumna ranv silou the. Aniu pang khou senior nunc tau, elders nunc, kumna tei pastor nunc ni mpeyna na e. Aniu kummei tiki katuang katuang taanv khang engage sw tang kam khatna. Exhortation khang hei masei phu palak mai twna. Akhou rut kailou pi tuang the twmei tei, mei guayna understanding swlou pu tho swlou ni tuang e. Tau elders nunc tei bui sou tei the, pastor nunc aniu pang khou experience rui kummei thei, kaniw tuang wisdom rui phungc talang bammei azuh nai de. Kummei tiki sa kammei tei kumna, sa e kaniw nanglou ti mak the, kummei nunc kaniw khin tei swna. Sa thay mak khwan sini, lau nunc khwan sini, mei rui bari mei ta katiulou tu sw, kummei thei, Alau bam khou sini tina lungc kariulou kanmei tuang experience tei katiang a sini kumna share sw ni na kum ding thaulou pui tuang e. Ai hei atuang pri ni kum raclou ni e. Ai hei Tamenglong mei the na salou kan the. Akai khou rui na main road gangmei hei kadak khat na nai e. Kum akai khou rui karu gang datmei hei duikhun gang dat nimei kadak khat nai e. Kumna ai kai khou lung bammei ganv khou ai rui tu kum cho tui thei, akai khou rui na chaeng kai nimei hei maram rui tat mak khou ai kumna taanv rap bam tuang e chaeng hei ni. Nummei ganv khou, tanamei nai bu ganv khou, maram rui tat mak khou kumna ai taanv reyna kumna taanv bammei tuang the. Duikhun gang nimei chaeng ta ni maram rui talou mak khou ai rui zumpak zay lana kumna chaeng ma kumna taanv guang e. Taanv guang mak ganv ta khatni kagaymei na rui ni kumna appreciate swloumei tuang mpeyna kum swloumei tuang nai ni. Mi rui liammei thu aniu society ta ni daic lang khe. Ai lung bammei tuang buk khou bammei nunc kiang khang sini kumna gaymei aniu rui taanv ngammei lung khou taloumei ta mi tei rap de na salou ni pi tuang e. Tau district level khou, state level khou ta lana aniu gay tuang taanv ngam mak sini ni, aniu ngammei lung khou thiammei daihmei ta chak mak kumna talou bammei tei mpeyna important sw e na kumna salou ni e. Alau khwan sini ai Zeliangrong Youth Front khou ni kumna executive members na Tamenglong bam mak ta kum phungclou e. Kumna youth, Tamenglong ward number 4 khou the ai bammei kum ta aniu tuang leikai khou ni youth secretary swna kumna phung saeng sina kum phungclou de re. Kumna Delhi guan mak ganv khou hei North East Helpline tuang Doctor Lana tuang phuam khou tei kumna tingkum padeih panguh kumna taanv sw guang the. Kumna mei lungc khou aniu tuang Ruangmei RPD tuang phuam khou ni tingkum khat phung tu phung suam mak ding the, mi tuang term hei kumna ki finance secretary sini kum phungclou. Kumna tau new members na RPD khou ni phungna puni the. Mi hei rui salou nimei ki thu ai rui thay tan rap ning na. Tiki opportunity aniu khang kumna tiilou bam khou ha, thay mak khwan sini aniu rui nang nuh mak ganv khou kakiang a sini rey palana taanv bammei tei rap de twna kumna salou ni pi tuang the. Khou dungc kaduaina bam gaymei guay hei katuang katuang full time engage sw bammei sin the. Kumna aniu tuang kage nai ram ganv khou aniu tuang phuam khang kaganv katina si rey palana sacrifice na sw ta bammei tei aniu khang important sw e twmei tam tei kumna salou ni pi tuang the. Kumna phuam babaih khou ni kumna taanv guang kan e, taanv guang kan sini RPD khou tat mak ganv khou unique experience swmei khat nai e. Tau ai exhortation ding thauna sa bam khang suang sini, tau aniu tuang elders nunc, phungclou reymei leader nunc rui na kaniw tuang kheiliak khou kumna ta kaniw rui taanv pat kanmei khou lialou kanmei ta exhortation rap di the twna kumna salou ni e. Tau aniu tuang ex chairman Oja Levi ni the, Oja Huayney Guang ni the, kumna tau Oja Dimku cultural tuang in charge ni phungclou kam the. Ai kumna taanv guangmei lungc khou mi nunc ganv thumh kumna humble swmei thu phungc ariulou mak ge ni palou ni. Mpeyna humble sw ding e, kaniw hei lat ni sa gay mak ge na, lat sa gay mak ge kummei ki taanv khou taanvmei pang e na se. Mi hei mpeyna quality gaymei tuang example kumna lesson kaniw khou mpeyna kumna thayloupui tuang nai e. Gayna nai e, kumna sini kumna important swmei mai rui kumna sak patmei khou tei kumna salou ni pi tuang the. Kumna sa sapui the, ntau tuang ganv khou hei ai ram thangmei kumna hei dai tu tuang ngang sang sang bammei masei gay na se. Kumna tiki aniu new chairman tau Oja Lucas kata ni zauc dat pui the, meic guay rui thay the, kamei hei national level khou bam pang the ni. Kumna tiki Ruangmei zat ta nzianmei zaeng rui, kumna thei niamh kaimei zaeng rui aniu alau nunc ta kumna kamei rui taanv sw cham khang kamei rui na niamh kai lana kum sw bammei si mpeyna example tiiloumei tuang the. Mi di gaymei tuang nai, katuang leadership bang khou kumna taanv sw kariuna guang puni the. Mpeyna lesson hei learn sw puni the twna kumna salou ni the. Kumna society tuang kumna leader nunc bang khou executive members na kumna sw ni sw guang e, kumna tingkum la sarey kammei nunc tadi sa kan the. Delhi NCR khou more than 10 years, nearly 20 years bammei bang mpeyna nai the. Mi khou corporate khou tamei tuang experience mpeyna nai the. Ai tingkum charuk daw the, ani corporate khou ta ngammei ni. Corporate khou tuang tamei tuang experience ni bai dana, corporate khou tamei ganv khou kum bo de the, professionalism kummei, respect kummei, kum the punctuality kummei, kum kum tuang experience khat tuang level khou guang datmei tuang nai e. Mi tuang experience guay hei bun kariulou laki aniu tuang phuammei khat khat tuang, khat khat tuang experience hei guang kaduaina taanv thau e tei thu, aniu thu diu si za za khang mak khe twm de kumna salou ni pi tuang e. Tau hei ai sa haplou de nim kiu thu aniu tau atuang level khou bammei nunc ni arup ariammei nunc khang salou ni e tw tuang the. Aniu leadership aniu khang chance nai de bam ganv khou, aniu hei pum kasiamhmei nunc ni sw khou twna salou ni, bridge ni kasiamhmei nunc ni sw khou na salou ni the. Guay, of course, aniu tuang priority kiu thu Ruangmei khang the. Ruangmei khang the, aniu hei sw bammei hei. Tiki, kaining kagay khou, kathei kahu khou lung bammei nunc ta aniu thay mak loumei ni nuh mak ge twna sa ni e. Ruangmei kiu thu aniu tuang priority the kumna, Zemei bu kan tiu, Liangmei bu kan tiu, Npuimei bu kan tiu, baihmei tuang organization nunc, community nunc tei aniu lam suina, chaguat hei sw suina sw bam khang ni kage nai e twna ni kum salou ni the. Pastor Kadinmei rui sa bammei gaymei khat nai e. Pastor Kadinmei hei, VIP tuang culture ta kamei nungmei khat the number one khou ni. Kaneimei hei kum cho ti the, kailuang hang zau e ti thu, aniu tuang Ruangmei tuang group e hei para ra, Ruangmei tuang phuam sin, mu tuang. Mi khou hei, sapui the, aniu tuang ramlum khou sa ti the, Catholic mei na the, Seventh Day mei the, Pupouc tuang ravchap nai the, mi khou hei Ruangmei tuang fraction padik bammei na. Kailuang hang kum mak khwan sini, aniu Delhi NCR tu akhatna de twna sa rap bammei Pastor Kadinmei the. Mi hei gaymei khat nai the, kum zana Ruangmei tuang phuammei ni, khaklangpui tuang maeng a, lwmmei hei Catholic bu kan diu, Seventh Day bu kan diu, Pupouc tuang ravchap khou ta bam kan diu, mi akhatna swna, aniu bam khou ta bam katin bam di khou twna salou ni the. Kumna, sei elders na ni bam khe ala saram gaylou ni e. Constitution lam hei sapui the ni thay dut. Democracy lam hei ni sapui the thay dut. Secularism tuang lam hei ni sapui the thay dut. Kumna tiki, Merry Christmas kum ge tei, neihlamei ganv gay, Happy Holi, Happy Diwali twna sini wish sw ni makmei leadership mak ramei na. Mi hei ni gay makmei de twna salou ni e. Kum za ruina, aniu akhatna swna bam khou de tei thu, aniu flexible swmei, kum ge thei, liberal swmei na aniu leader hei bam di khou twna kumna salou ni pi tuang the. Tau, sa haplou dat nimei twpui cho ti thei, corporate khou na si kumna taanv ta guang bam khou manager hei kakhwang karing gay ti thei aniu taanv taanv si ge ni. Mi tei kumna na aniu tuang phuam khou ni kumna hei de. Ai president khat sw rama, salakmei za khat si kumna sana khwan karing gayna kasau kabau rap tha executive members nunc, kum ge thei, mi tuang colleague nunc hei kumna ta ni mak khe. Taram si phung taanv, phung suang ngam kumna left swmei ni peyna nai the. Mi hei nangniw rui thay ranv bammei tei di the kum za nai tei. Kaguay katuang katuang difference guay ta galou laki, Ruangmei khang khou ruina aniu kat pana ta ni khou twmei lat ta ni kumna salou ni the. Kumna, tau, chairman ta di the, daihmei nunc aniu tuang baurungmei nunc tei ni aniu chakhwang sw khang ni kage nai the twna salou ni the. Kaniw rui bang bang khou taanv taanv suina ni. Executive members nai mak gaymei guay tabui khang cho ti the, chairman nang bak mak ganv khou ta aniu rui paklou khang, secretary nang lak mak ganv khou ta aniu paklou khang ta tuang the. Kumna kaguayna ta chairman khang secretary khang zauclou tei thu, guang tang da ni tu rap thena. Kalam thu mak guayna full time katuang katuang taanv engage sw bammei sin the, kum ta khat nang mak khou ta, khat nang lou dat twna taanv hei, taanv mak khang kage nai the twmei tei kumna salou ni the. Kumna hei rap kum di cho, peyna nai ki ni, ai sa kamei de the, sa thay tu rap the. Kumna tiki katinna khwan sini society khou kumna launa khou rui tang guang timei thu, Ruangmei khang tu the, aniu tuang community khang tu the, khim twmei tuang mei lung khou nai tuang ni. Atuang khim khimmei tei maram tu how pa bam e, tiki mei lung khou sak naimei ta kumna mei rum mei rianmei nunc khou kumna sakai saku, pro thu pro ni nin mai the, kummei ki kumna salou tuang the, thuanc ku the. Ai la kai na sa thay mak ge, kummei ke. Mei kanei na kumna kum salou ni e. Tam kiu, nai guang kaniw quality, hei, awin nunc ta, khat sina, sung kum mi lung ni, ra dau nai, khou ding ni, tuang ke tau, kum khou ding de kan the. Mei na, ra sina, na nei talou ding e, na nai guang the, na quality kanei. Ana the. Kumna Delhi tuang experience ya ni thay mak ge, kummei ke, mi nunc guay ta howlou, kumna zaucna kum bam tuang e ne. Pey nimei cooperation tiilou bam do kage na, ai sa ram tuang hei nai guang ta. Nang tu mata khat ai bin puni de na. Kumna, sa ni sa tuang ne, kum ni umlou bam pung de. Mei khou na gaymei tingchung. Ani, dui rapna financial report kum lam kumna ken sa ram e. Kadau nu anu guay tuang 12 April meeting swrei nungc ta closing balance le kumna asei tuang total balance liamlou duhmei ken meic guayna khou share swlou nuh ni. Tau ding thau da tuang e. 12 April nungc ta anu guay RPD tuang funds hei 1,17,736 a balance nai ru tuang e kum ki hei nungc ki lunch khang le kena hall sinswmei tuang hiring fee re kumna Zoom use swmei zam former secretary sap ta general secretary khou syan swna tiirou kummei tre kaguayna mei na sw tana ngana kumna anu guay tuang fresher meet tuang balance riamhmei gang kariu da bi ganv khou tau hei kaguayna thu 1,40,931 ha ganglou duh tuang e tiki 18,000 ha anu guay tuangmei tuang pinei ta spend sw dak the kumna tau liamhlou duhmei balance hei 1,22,931 nai e twna meic guayna khou share sw ru nina ding thau tuang, thuanc ku the. Thuanc ku the aniu tuang RPD tuang finance secretary pei hei na ni report gaymei ti. Aniu neilana bam khang nai e. Wala khian ku bam san thu aniu e. Lungning khat kathu bu bam khang nai e. Ni so ki hei tei kasuang salay da kan aniu hei. Chairman kanei secretary bui pi bau sou thau da bung the. Thuanc ku the kaina aniu information tiilou mak khang ta ni. Kumna tei special session twna hei hilou bam e kummei so ki. Special hei thu chang khalak khe twna ning e kummei so ki hilou bam e. Kumna hei tuang hei aniu tuang katina kha highlight katina kha swlou ni e. Rongmei Gurugram Welfare Unit twmei hei aniu tuang last GBM khou tei aniu tuang house ruina approval swloumei tuang phuam e hei ni. Aniu tuang tabui sa khou tu Delhi khou bammei tuang unit ni nai the kum so ki, aniu tuang baanv ham patangmei ganv khou, dena ham patang sak makmei ganv ni nai, Gurgaon pa kaimei ganv khou ni, bamdu, kabamdu bi zaeng khou rei tu khou ni, aniu tuang availability tuang ni zau tuang ganv khou hei tuang unit khang form swlou pi tuang e, last GBM khou tei ni. Kumna approval swlou tina tei e, Rongmei Gurugram Welfare Unit tuang tuang, kaniw tuang report tei khatni kaniw tuang formation tuang lam khou tei katina kha aniu tuang za, nambu pang rui na tiilou na sw kan di tuang. Za sinai na guanglou bo. Athang guang do. Muan ta ga meeting sung. Ai the hei kumna meeting za rui ni sa kan the aniu date 12 nung RPD khatni RCPD tuang GBM khou pass lou kummei Rongmei Welfare Gurugram Unit hei na de khou twna request swloumei lung khou pass swloumei khou ta ni. Hei kumna meeting tuang resolution na ta kumna pandauhlou ni tu tuang the. Hei kumna aniu date 19 April nung ti hei kumna masei nsa guang kaduai lana Gurugram khou bammei leaders asaekc lena guang kariuna kumna dimnamei tei kumna pandauhlou ni e. Introduction of the meeting. Hei kumna English rui hiloumei zaeng khou na kumna English kumna pa kailou ni the. Kaguayna thu pa lak khe tiki kumna katuang objective rammei the aim ni. Mei ta le kumna meeting forms loumei tuang lam na ta kumna palou ni the. In accordance with the 2025 GBM Resolution number 9 passed by RPD and RCPD to form a Rongmei Welfare Gurugram, which will be the aegis of RPD and RCPD. A meeting was convened by Mr. Jackson Gonmei and Mr. Nambu Riammei to initiate the information of Rongmei Welfare Gurugram Unit. The purpose of this initiative is to establish a welfare body dedicated to addressing the various challenges faced by Rongmei individuals residing in Gurugram. Hei kumna katuang aim ma taning ma palou ni e. The welfare body aims to serve a support system and representative platform for Rongmei individuals and families living in the city. Its core mission is to address and respond to a wide range of issues faced by the community, including but not limited to instances of harassment or discrimination, employment challenges, difficulties in securing rental accommodation, and other social, economic, and legal matters that may arise during daily life. The meeting marks an important milestone in laying the foundation of Rongmei Welfare Gurugram and sets the tone for future planning, collaboration, and action. Mei tei aim khatni objective khat the. Hei kumna resolution number 1 tei appointment of chairman mei ta kum sa lak khe. Hei kummei tiki appointment of the office bearers, executive members khatni advisor mei ta kum pandauhlou ni the. Hei kumna date 19 nung dimloumei tei post hei kathumh ma kumna select swlou tuang e, president, general secretary khatni finance secretary. Hei kathumh hei nai de khou twna dimloumei khou tei Friday, last Friday nung ti hei online meeting sw rana post hei hap gu de khou twna kumna tingloumei tuang e. Mei ta ai separate swna pa lak khe, hei kumna khou pa kazualou puni the. Hei kumna president khang Pou Ningthiulung Pamei, kamei ta kumna kadahlou the. Hei kumna general secretary khang ruina Pou Jackson Gonmei, kamei ta kumna kadahlou kan the. Hei kumna vice president khang ruina Thuikammang Gangmei, kamei ta kumna palou kan e. Hei kumna joint secretary khang ruina Kabiu Gonmei, hei kumna kamei ta kumna palou kan the. Hei kumna finance secretary khang ruina Kazingam Gangmei, kamei ta palou kan the. Hei kumna kaniw guay ti hei sei hei guang mei tuang bang khou guang kazauhlouna introduction kumna zauc how kariuloumei kumna hei la de khou twna kariaklou tuang khe. Kummei tiki kaniw taanv tinmei azuh na lam zaeng nganv tanglou mak khe, nganv tanglou tha kumna gay sw nimei tuang the. Hei kumna kabang khou executive members mei khou hei ganv ruhna khat kumna kapalou the. Khoutei reymei khou Apanna Pamei, kaneimei khou Singkhiu Guang Gonmei, kathumhmei khou Ganglan Gangmei, padeihmei khou Joseph Phaumei, panguhmei khou Pongekdai Kamei, charukmei khou Gaihouliu Rongmei, chaneimei khou Ramthailiu Kamei, tachatmei khou Gairaliu Pamei, chakiumei khou Givingson Kamei, ruhmei khou Puanthanlung Kamei. Hei kumna meic lung khou tei sei RCPD tuang post khou bammei Dinthailung Malangmei khatni ai the ka Singrai Gangmei khatni Noah Gonmei tei hei ni kumna hap gu di khou twna kumna aniw ni kumna khou ta kumna group khou ta kumna bam the executive members na. Hei kumna advisors khang ruina Pou Pastor Somrai Gangmei khatni Abel Phaumei tei hei Gurugram lung khou ruina kumna kapalou the. Hei kumna Doctor Alanna Gonmei kamei ta ni kumna advisor khang kumna haplou kan the. Mei tei leadership appointment leaders, office bearer tuang list lang the. Hei kumna baihmei term ta ni kumna salou ni the. Hei term ta ruina 2 years sw di khou twna kumna meeting nung ta kumna din kailou kan the. Hei kumna rules and regulation tei kumna naina bam the. Kum hard copy makmei zaeng khou ruina kumna online kumna soft copy kumna forward swlou puni the, mei ta mak guayna kumna palou dat tu tho. Hei kumna khamhmei khou funding ni hei khou tei kha khou ni lau bung kum the session number 2 khou ta ni. Mei ta membership fee tuang lam include sw the. Mei tei aniw guay ruina dimloumei hei Rongmei phuam khatni Rongmei student phuam bang khou bammei thei layna membership fee hei kakha puni thana ni. Kumna kang khou Rongmei lek the, kumna Gurugram khou bam the, hei kumna kang khou Gurugram khang alak membership fee kakha de ni kum sw tu the. Hei kumlana Ruangmei phuam khang membership fee 200 collect swmei khou tei hei, Gurugram khou reside sw bammei guay rui na 200 ki tii lana, 100 tei hei, 50% tei hei Ruangmei Gurugram unit rui na sinsw khang. Heikum lana 50% tei hei, heikumna RPD khatni RCPD khang tii gu khang twmei kumna dimlou kan tuang khe, mei tei sei hei, phungc ku di khou twna ni kumna dimlou kan tuang khe. Mei tei kum cho twmei tei ni kumna leader nunc guay rui na ni kumna salou dat pu tho. Hei lang tarau kum di the ni. Hei kumna membership fee tuang lam tei 50-50 khang kumna dimlou kummei khou tei kumna leader guay rui na ni kumna gay sw nimei khou tei salou dat pu tho. Hei lang tarau the. Akai nunc, akaimei nunc hei, Ruangmei nunc hei, Delhi khou bammei nunc hei, ganv khatna lung bammei ke nai e, rent khou ni. Ganei bammei nai, group swna bammei nai. Ganv khatna bammei ganv khou, swnu nownianmei ganv khou mpeyna suffer swna, leihou swmei ganv khou, for example, energy si makna, phone si sw ngam makna kum mak kamei si nai na ni. Kumna ganv khatna lungmei samei kin mpeyna danger de metropolitan city khou. Kumna aniu guay, nursing tuang group hei 192 the taw ha, WhatsApp group ha. Aniu guay hei form swmei ganv khou tei nsei lau hak de tiki taw, increase sw khit sw khitna, sei phou manungc khou thu 192 bam the. Kumna, swnu nownianmei tuang, related ni, kaniw rui na doctor ta zauc tamei tuang se sang thay puni kum thagangmei ganv khou tei, aniu guay zam, group khou hei kum discussion sw de. Tabui bam khou tizauclou khu cho namei tei rui na, government sector khou tizauc khou ni namei tei, private khou tizauc khou cho samei zam discussion kum sw na. Kumna nu, kaniw tuang che chang gangmei ganv khou ha. Kumna student bang khwan ni ti thu ryanra bi zaeng khou rui na, government hospital khou refer swlou khou samei ni nai ni. Kumna government hospital khou ni kum refer swlou the, kumna tizauclou the, kumna aniu guay ni executive member samei ni nai, pi neila rui na president the, ai rui na secretary the, kumna finance team ni nai the, group khou executive member mpeyna nai dina. Suppose api neila twna phone swmei ganv khou, api neila rui phone sinthaulou mak ge twmei ni nai ni. Regina twna phone swmei ganv khou, Regina rui phone sinthaulou mak ge samei ganv nai. Sam thu, aniu guay hei night duty tamei ganv ni nai e, different different shift nai na. Kumna anei tina na mak si baihbaihmei group ni kidau nai de, hei khou tini kum swlou nuh de. Supposing Safdarjung khou, RML khou, AIIMS khou, baihbaihmei hospital khou ni. Kumna duna bammei Gurgaon thu rui swnu nownianmei ganv khou, duna Burari thu phungc kai khang namei na. Suppose, Helen bam the government hospital khou ni Helen. Distance ti kan zauh pui tai sa pa. Suppose leihou nai the, dengue now the, diarrhea sw the samei ganv khou, location thu kai bam bo, namei tei rui tabui bam phungc ta khou tu samei tei tina short distance ni zauc na pui tai na. Taw taw thow bam bo, duty ta bammei thow bam bo samei ni thay pui tai, kumna thay mak puni casualty emergency samei government hospital khou puni, private khou puni, casualty samei 24 hours dina. Aniu guay Ruangmei thu thow bam bo samei, ganv khou tei bammei ganv ni nai, duty tamei ganv khou ni nai, suti pinei ni nai ni, night duty tamei ganv ni nai kumna. Kumna bam mak sina 24 hours de casualty ta how ta kum direct gu lana facilities ta kum avail sw nuh de. Kumna ai sa nimei thu, aniu guay, group khou Ruangmei form puni the, Ruangmei nurses khou ni khou the, form khou ni the, kum thaku rou de thu khatni khatni kum help swlou de tu pra. Kumna, medical tuang, facilities tei delay sw bi zaeng khou rui na sansina mak kamei ni nai ni. Kumna katumhmei manungc khou, katumhmei manungc khou phungc tarapmei tuang situation ni nai pi tai sa pa emergency care samei khat nai ni. OPD tuang basis khou care samei nai, two options nai na. Tuang leina hei zaengmei nuh de, ai suti puni zauc ta kan de samei nai. Namei tei rui mpeyna emergency uai ta casualty khou phungc ta ro. Na aniu bam ni, bam mak ni phungc ta rei thu. Supposing, morning, evening, night samei ke nai na ni how tei ta tamei nunc guay tei kum coordinate sw nga lakina, kum help swloumei ke nai de, mei ta kum sa ni e aniu guay nunc pang khou. Kum salouna kum luai the. Thuanc ku the kage naimei khang azu saloumei khang ta, aniu tuang members khang tei ni, aniu tuang leader paeng rui na azu kage naimei katiuloumei khatni, aniu tuang suggestion kagaymei tiilou khang ta tan thung e tau hei aniu khang piang padak khang sw lana tau hei tuang program khang sw la thu, RPD Team Transition and Orientation Program 2024 tuang lou tuang ki kum sw ki, aniu khang kage naimei thalay swna, hei tuang program khou loumei thalay swna, kasei khatni ma kaphian chu tuang the, dim nimei tuang luan hei ni kasei nai bi zaeng ma dim chu tuang the. Kumna ai ni kumna ning e, RPD tuang tei new team khatni outgoing team rui na mine swlou lak e twna ning e, kum tuang aniu dim duan nimei tuang kasei nai bi zaeng ma sw bam tuang the. Kumna tei hei vote of thanks hei aniu tuang oja pou nai guang Ruangmei rui guang laalou the aniu tuang ganv gaymei tei kumna, mei kumna laalou ni tuang. Gay the, reyliam khou damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e, kumna kanei mak khou guanglouna bammei aniu tuang leaders nunc guay tei ni mpeyna thuanc ku e, RCPD, RPD, aniu tuang leadership gaymei bangc khou kumna guang kaduai bam tuang the, kumna na zau kai tuang, zau Lucas kai tei ni mpeyna thuanc ku e, host sw suilou khatni nap ganv tu gaymei offer swlou mpeyna thuanc ku e, Ravguangc rui ni kumna suaihiamloumei sw di o, kumna na guanglouna bam guay tei ni kumna mpeyna thuanc kum tuang the, kumna na ai lat ni sa gay thay mak khe, kumna khwan sini kumna new team tei ni mpeyna appreciate sw e, nangniw tuang leadership za Lucas khatni za Gaizingam kanei tuang leadership bangc khou RPD, RCPD hei ni kairanmei thei khou zay khou lou puni the twmei kumna lwm gaymei tuang the, kumna nangnei tuang taanv duan guay khou, nangnei tuang leadership bangc khou executive member, advisor guay ni ban guak lana unity naina kumna taanvmei ni sw pudi tho, Ravguangc rui ni tamzualoumei ni sw pudi tho twmei tei kumna salou tuang the. Kumna na tei hei tei Ma'am Regina rui sa kan tei hei nurse tuang luan khou ta ni mpeyna appreciate sw e, nangniw tuang service, nangniw tuang time and energy mpeyna kat palou khang ta mpeyna thuanc ku e. Atuang rey khou atuang vision khat mei hei nurse nunc tei RPD, RCPD rui na work sw kariu lana ni taanv kariu khang twmei tuang ai meeting kasek khou ni kumna sa pat kan e. Sam kiu ho aniu hospital tanmei ramei the nau sw nuh kaimei ni gay tina aniu hei tei tackle sw khang, handle sw khang kummei ganv ariu timei thu nurse nunc tei taanv taanv chammei tei thu aniu khang gay puni twmei tei kumna ai ni how palouna meeting kasek khou phungc kulou e. Like nurse nunc ta taanv kariu lana at least like appreciation letter kumna sini tiilouna, kaganv khat khou kum tiilouna kumna aniu taanv cham nuh pung e twna meeting kasek khou phau kumna swplou tuang e. Kummei cho ki Ma'am Regina akhatni kaniw tuang leadership bangc khou kaniw rui na organisation hei ni nurse nunc tuang platform hei ni kumna form swlouna aniu zat khang mpeyna taanv ni taanvna bam ni the, kumna kaniw guay tei ni kumna thuanc kum tuang the, kumna na tei hei Gurgaon hei aniu tuang units khat form swloumei zat nunc khang talou ni the, ryanloumei dam ni kumna laalou ni the, zaengay puni zaenggaymei dam hei laalou ni the twna kumna lungning daina kasaklouna phuam hei ni kumna linglou the, units khat swna mi khang tei ni thuanc ku the, kumna gayranmei the khou kumna taanv paeng patmei ni kumna sw kandi tho twmei tei kumna salou tuang the. Kumna na atuang term khou ai rui na phungc thay makmei azuh ni na kan e, GS swna kumna phungclou bam sini atuang swanmei ai rui na tang tang makmei azuh ni na bam kan the, kumna khwan sini nangniw guay rui ni kuaklou pung e twna kumna lwmmei kumna na nangniw tuang cooperation tiiloumei zaeng khou rui na ni kumna taanv guangna ni bam tuang the. Kumna na kaluaina host kai khatni guangloumei guayna khatni kalumlouna bammei guayna ta meic gayna ta kumna Ravguangc zanc khou rui na thuanc kum tuang the, meic gayna ta. Especially outgoing team, team tei ni daina thuanc ku the. Kumna maansei guay tei rui na team kathan lwm gayloumei tei ni thuanc ku e. Tiki aniu ta kamei outgoing team ni team de ni, state ni team, new team ni team de ni. Asei how dungc bam makmei aniu Ruangmei guay tei ni, sia khou bammei guay ni aniu team members de. Meic guayna mei gang ni thu hei kai thu thiam ngam the, accommodate sw khang ni. Kum tina kai ni thiam zian mana, kumna outgoing, incoming ni tuang banner bam khou rui na sei ra na kumna bam ti the. Kai ni number 7 twmei kabang kumna tina sei. Kaidau pi ba kan de 6 ta how na 7 mak tina. Tabang tina so na ni, tabang rui ra tu ni. Ke kummei ke, Aniu kumna nian mai kum sini kaganv ni sana kumna thau tei kumna kitchen team tei ni ai dan thuanc kulou ni de. Kaniw rui ra tang de, bau thei rui na tuan, zat la ta lana, gang lana hou ta lana, kaniw hei, Razuak le kaniw guay kazauh na, tan tuang sui hak kei kan de. Tu gay khang tam za la bam tu the, tu ni tu gay bam the, kaniw na kumna lum lou the, tu si puni kumna tu gay the. Kumna ruak tu hei hak tei nai tei, mei guay tei ding na, khou ni nai kan de, kumna aniu, hei kaikhunc khang kumna guay neilou tan tan bam puni de twmei kumna ai ni kumna lum e, kuan patna kalumlou mak sini, mi tei, niu, kumna kalumlou bam tei kumna suaihiam tei kumna tina, nai bam puni thaymei tei hei kaikhunc tu kumna bumei tuang liam liam la tuang suaihiam tei kumna khat bam de. Ni, mei guang na khat by heart ki sw bo. Ai thu by heart sw de. Kumna swan nuh kum de. By heart sw ban de thau za. Rau de, rau de, kai guay. Ni, kum da lana, khat da lana, tau mei pu kum ai hei lu de kumna king na kum kam tu swlou kan tuang de. Kum da lana, aniu unit, unit tuang biak khou, aniu huay tu kau thay ku dui. Ai huay hei, kazat gayna nai, kumna khat hei kau thay ku dui nai. Mei huay hei, ani importance sw bam, aniu Christian bammei nunc guay kena, biblically zauc bu khou hei, aniu maansei tei kasiamhmei, kamaeng kasiamhlou lana, thiu la lalou lana, khou tei ring ka tuang e. The breath of life twna ni, aniu huay kauhmei twmei ha. Akhang swna tu highest form of prayer e twna layna. Ni, samei aniu, thu la hei la ta dap khou aniu life hei luai e na. Thu la la bammei zaeng khou rui aniu hing bam tuang de na. Zaeng hei ka thu la pat la ki la gun bammei nai na ni. Ni hei de aniu tingkum, 100 years plus ni lungc khou tu ni maansei guayna pati ni tingsaeng na lungc khou tu. YouTube khou tei khou ni, search khou tei khou na Ruangmei anthem tei bam de. Kum tina, huay hei thu, maansei ganv padeih, kau hei thu, kau zuina kau nuh the. How da khou tei rui na, maansei ganv charuk tachat ti tei thu, huanlouna kau nuh the. Ni, kumna huay khou thu makhan na gay ta, kailau tang khou huay nai, natu ni khou huay nai, suri tamei khou, huay nai, huay kina makhan gay ni nai. Tiki, kai rui na kau bammei, kadai swna, common swmei huay, huay tang, ani na, mei ti ta aniu, gaymei rui na, kau huay, huay mei, huay mei ta, kai, what hit khou, kumna huay kau, ni tha ni, lau riu da ni, lau na, kumna ta khou ni huay kau ti de, aniu energy khat khat na, rhythm khat build swna, thakmei ni thay mak ke, lau sw ke ta mak kam hei ta huay khat the. Ni, tiki, su ngam hei bammei tuang, huay ni nai, huay tei sai tu ni Ruangmei na khat swna, especially the males, huay tu kau thay khou, thaymei nai ti chamlou o, tuang tuang area khou kau sa dau, na kumna salou ni the, ni secular beat magammei khou, huay kaulou lana kumna, lat ni luailou, huay kaulou lana lat ni thau. Niu, baihmei ni tu, baihmei Sunday khou tu, niu rui kalum pi tuang, Saturday khou tu, niu rui lum pi tuang, lum ni kalumlou o, lum ni lum tiplou o. Tiki niu Ruangmei na swna kammei ganv khou tu, tau sam zau, niu professional bu tuang ngam de, ni, niu tuang likes, dislike bu tuang ngam de, forum khou tuang timmei ganv khou mei tuang value tini tinai sw khou. Ruangmei, Ruangmei anthem kiu. Mei na, katuang katuang phone puni, hei lou lou nung ta, tuang tuang phone ni, ni zero se. Space, space tei na ka. Group khou ti lyrics sw tha thalou ne. Ruangmei. Touch. Insok khou ti tu, Ruangmei khou ta anthem khou ti tu. Insok, kaniw rui na suggestion swmei ti, la ri. Hei tu. Hei nung mak khe hei. Rai nung purana TV de. Next time upgrade. Hei, asei mi guayna kam khou atuang TV hei outdated the twmei thay ni. Hei kumna ai phey kha thalou tu ne, ai East Delhi khou bam khou, khou rei tu 2016 khou bam kei twmei na. Khou tei bammei khou screen kanau namei ni. Ai director tu kum tang ti tu. Hei tu kumna nai bam tuang. Ai hei kummei na gay importance ti te mak na ni. Upgrade swlou mun thu gay ni da. Ki swlou mun thu kummei ganv khou. Anthem twmei tei na second ta. Ta. Kumna sister ni, sister ni, Ulia na kai na. TV ta kan khou. Okay, mei guay ni mei ting thang khou khou. Ravguangc na ryanramei puina makamei, India karu nai pa lungli, alang agu di la khou luang bam e. Rongmei zan hei kakan di nai, katin pum nai, lula lung gay, sakria gay ram ui zan re. He Rongmei zan ding ta swna nam sw di sw pui zan re. Ravguangc na ryanramei puina makamei, India karu nai pa lungli, alang agu di la khou luang bam e. Rongmei zan hei kakan di nai, katin pum nai, lula lung gay, sakria gay ram pui zan re. He Rongmei zan ding ta swna nam sw di sw pui zan re. Rongmei ringsaeng diu. Rongmei ringsaeng diu. Gay the, thungc ku the.